من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъа нилъеца бицине буго, хириял диналъул вацал, гьаб исламалда жаниб заманалъул чияс, бусурманчияс заманалъул гьабизе кколеб кӀвар, заман гӀадада биччазе бегьунгутӀи, заманалдасан кӀванагӀан чияс пайда босизе ккеялъул, пайда гьабун Аллагьас хъван батани. ГӀемерал аятал руго, диналъул вацал, гьеб исламалда жаниб, исламалъ кутакалда, гьаб исламалда жаниб гьелъул кӀвар гьабиялде тӀоритӀел гьарулел. Гьебго хӀадисал руго. Гьезул аятал, хӀадисал бицине жакъа. БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда абуна, بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. Заманалдалъун гьедулаго Къуръаналда Аллагь. ГӀаср абураб магӀна бакъани гӀужил абураб кьола гьалъ. Къалъул гӀужалдаса гьаб заманалдаса почти маркӀачӀул какалде щвезегӀан кьола, амма цоги магӀна вообще дагьрил абураб, ай, бокьараб заман. БетӀергьан Аллагь гьаб заманалдалъун гьедула вуго. Хадубги абула буго БетӀергьан Аллагьас: «إن الإنسان لفي خسر». ХӀакълъунго чи чӀолого хутӀиялъулъ вукӀуна, банкроталдаха вукӀуна, жинца заманалдасан пайда босичӀони. Аллагьас малъараб гьабун, жиндиегоги пайда щолеб, цогиязеги пайда щолеб жо гьабула жо гьечӀогӀан мехалъ. Хадубги Аллагьас абулаго: «إلا الذين آمنوا». Аллагьасда иман лъурални хутӀун, «وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر». Цоцазе, «إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات». Жидеца иман лъурал хутӀун, жидеца лъикӀаб гӀамал гьабулелги хутӀун, цоцазе васиятги гьабулел хӀакъал тӀуразе, Аллагьасда цере ругел хӀакъал, гӀадамазда цере ругел хӀакъал, цоцазе васиятал гьарулел, цоцазе лъикӀлъи гьабулел. Гьел хутӀизегӀан, гьаб заманалдалъун гьедун Аллагьас абулеб буго, гьев чи чӀолого хутӀарав чи вугила, гьадинав чи гьечӀогӀан мехалъ. Къуръаналда жаниб гьаб гьедулеб Аллагь гӀемерал батӀа-батӀа жоялдалъун гьедулев вуго Аллагь. Кинабниги жоялъул гьедиялъул мурадги, тафсиралъ гӀалимзабаца абулеб, диналъул вацал, бокьараб ва гьедиялъул магӀна бугила нилъеда бичӀчӀине, гьедигӀанги кӀвар бугеб жо, гьаб Аллагь гьедулев вугеб жо букӀин. Заман букӀа, цоги букӀа, Аллагь жиндалъун гьедулев вугеб жоха. Цоги аяталда гьедулев вугинго Аллагь заманалдалъун: «بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى». Сордоялдалъун гьедулев вуго Аллагь. Гьеб сордоялдалъун гьедулев вуго жиб тӀаде бачӀиндал, зобалаздаги ракьалдаги гьоркьоб бугебщинаб бакӀал бецӀлъулеб, гьединго къоялдалъун гьедулев вуго Аллагь, жиб тӀаде бачӀиндал бецӀлъи унебха. Цоги аяталда гьедулев вуго Аллагь: «والفجر», рогьалил гӀужалда. Рогьалил гӀужалдалъун гьедулев вуго: «وليال عشر». 10 ЗулхӀижаялъул къоялдалъунги, жинда жаниб ГӀарафа къо бугоха. Гьелдалъунги гьедулев вуго БетӀергьан Аллагь. Гьел гурел цогидалги гӀемерал аятал руго, диналъул вацал. Гьал аятаца баян гьабулеб, заман инсанасе кьураб кутакалда кӀвар бугеб жо букӀин, гьединго чара гьечӀогон, гьеб заманалдаса нилъеца пайда босе кколеб букӀин, Аллагьасе тӀагӀат гьабун, Аллагьасул нухда. Гьединго гӀемерал хӀадисал, гьелго нилъее гьеб кӀвар баян гьарулел руго. МугӀаз бин Жабал, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьас абулеб, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «لن تزول قدما عبد يوم القيامة». Къиямасеб къоялъ, гӀарасат майданалда хӀисаб гьабизе чӀараб мехалъ, гьаб бакӀалъа дове гъобе хӀетӀе, кӀиябго хӀетӀе кьуруларо лагъасул, дове гъобе гьев виччаларо, «حتى يسأل عن أربع». Жинде ункъо жоялъул цӀехон гурого къиямасеб къоялъ. «عن عمره فيما أفناه». Гьесие цӀехезе буго гӀумруялъул. БетӀергьан Аллагьас, жинца дуе кьуна гӀумру, дуца гъоб сунда хвезабураб? Гьесие кьезе буго суал. «وعن شبابه فيما أبلاه». ГӀолохъанлъиялъул. Дица дуе гӀолохъанлъи кьуна, дуе къуват кьуна, дуда херлъараб мехалдаса кинабниги пайдаги, кинабниги лъикӀлъиги гьабизе кӀолеб заманги букӀа, дуца сунда хвезарураб гӀолохъанлъи? КӀиабилеб гьеб цӀехезе бугила къиямасеб къоялъ БетӀергьан Аллагьас дора нилъ чӀараб мехалъ. وعن ماله من أين اكتسبه, боцӀи-малалъеги цӀехезе бугила, киса гъособ тӀалаб гьабураб. ХӀарамалъул нухалдайищ тӀалаб гьабураб, хӀалалаб бакӀалъанищ тӀалаб гьабураб. Гьебги цӀехезе буго. وفيم أنفقه, кибе гъо хвезабураб. БитӀараб нухдайищ хвезабураб, мекъаб нухдайищ хвезабураб. وعن علمه ماذا عمل به. ГӀелмуялъулги, дица дуе кьуна гӀелму, дуца гьелда щиб гьабураб? Щиб гьеб гӀамал гьабураб, гьеб гӀелмуялдалъун дуца, гьелдалъун дуца дагӀват гьабураби, бищунцин мунго нахъвилълъарави? Гьеб ункъаб гуро цӀехон гурони, диналъул вацал, кьуризе риччазе ричӀин. Гьанже гьаб гьадин босани, тӀоцебесеб гӀумру, гӀумруилан абунан абичӀищха? КӀиабилеб цӀидасан гьабго гъоб гӀолохъанлъи, гьанже гъоб тӀоцебе абураб гӀумруялда жанибеги гӀолохъанлъи бачӀуна. БачӀунарищха? Чияс гӀумруялда жаниб гӀолохъанлъиги, гьитӀинаб заманги херлъиги бачӀуналъул. Всё равно кӀиабилебги абулаго, гӀадин Аллагьас гӀолохъанлъиялъулги цӀехезе буго. Бищунго кӀвар гъоб гӀолохъанаб заман букӀунеб букӀиналъ. Гъоб гӀолохъанаб мехалъ гӀадинан бокьараб жо, дунявияб букӀа, динияб букӀа жо чиясда гьабизе кӀолареб букӀиналъги, гъоб гӀолохъанаб мехалъ нилъ ритӀун хьвади, гьеб бугеб херлъидаги нилъ кин вукӀине ккеларел хӀасил. Нилъ цинги бокьа-бокьараб гӀурмиялъ, гӀурми гӀолохъан гӀурми кинабго цинги хвел гъоб, нилъго чӀахӀалъараб мехалъ, нилъ цинги кинабниги рахъалъан лъикӀаб рахъалъан нилъее ине бокьула, букӀунарелъул гьадинаб жо. Ялъун нилъ мисалалъе босана халкъалъе вокьизе бокьула нилъее нилъго. Нилъ халкъалъ цо гьанав лъикӀав чила нилъго вихьизавзе бокьула нилъее сахаб гӀурми, гъосул мисалалъе босана битӀараб нухдасанги инчӀого халкъ. Киданиги гӀадамазул рекӀелъ букӀунаро гьединаб жоха. Хадубги Ибну ГӀаббас радияллагьу тагӀала гӀангьума, гьас Аллагьасул аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس». Аллагьас кьураб кӀиго нигӀмат бугила, гӀемерисел гӀадамал гуккунги рукӀунеб. Гьеб кӀиябго нигӀматалдаса жинца пайда босичӀого, дуниялалъеги ахираталъеги хаб. КӀиго нигӀмат бугила. Щиб гъоб? الصحة والفراغ. Сахлъи, сах вугеб мехалъ чияс пайда гьабунгутӀи жиндиегоги цогиязегоги, диналъеги, дуниялалъеги, батӀалъи гьечӀо, росдаеги, цоги батӀалъеги, кӀиабилеб жиндир заман букӀин регӀи. Чи регӀун вугеб мехалъ, гьагъабго регӀелги чияс расги гуреб жоялда тӀамула букӀин. Мисалалъе, хӀалтӀулаго чи хӀалтӀичӀун чи ворчӀуларо. Бугеб заман, регӀараб заман, ахираталъе биччачӀогун, гьебго батӀалъи гьечӀо, гӀадамазе пайда гьаби, нилъедасан пайда ин, гьеб лъид ахираталъул гӀамал кинабго. Гъобе биччачӀого, гьагъаб жо ялъуд гуккулел гӀемерисел нилъха. Гьанчи хӀисаб гьабе, диналъул вацал. ХӀалтӀула нилъ рачӀуна телевизоралда нахъе кӀусул. Рокъориги рачӀун хъван. Мисалалъе босани, маркӀачӀуда рокъове щола чи кӀусула телевизоралда нахъе. Отдыхабзелаги, отдыхабзе ккола, ккола отдыхабзе битӀараб буго. ШаргӀалъги тӀалаб гьабулеб жо буго, нафсалъе отдых букӀине ккола. Щай, кидаго нафс отдых кьечӀогун, ва нафс нилъеца чӀвалагун цо заман дол нафсалъ нилъ реккун, тӀокӀ рахъине кӀоларо духъа. Нафсалъеги жиндир гӀорхъода отдых нилъеца гьабизе ккола, щай гъолъ нилъер тирхакӀичи лебаллъи бачӀинабула гӀибадаталъеги цоги гӀамалалъе. Нилъеда лъала жакъа къоялъ хӀалтӀизеги хӀалтӀун, рокъориги рачӀун, къасиги кьижичӀого метерисе хӀалтӀуде ани, жакъа гӀадаб жо нилъеца метер хӀалтӀуда гьабуларо. РахӀат кьезе ккола. Гьелъул нилъеца бицун. Кьуна рахӀат. РахӀат кьеги цинги сахлъица гуреб хаб букӀунеб. РахӀатги кьун, чи мисалалъе босани машгидалде, жинца цо жив и так къоялъ хӀалтӀудаги вукӀуна, рокъовги вукӀуна, жив жамагӀат какде вачӀина машгидалде. Гьагъаб жоялдаса гъапуллъула нилъ. Хасго гӀолохъаби хӀалтӀудаса щола рокъоре. Лъуна интернеталда жанире, гьадинса базе рогьинегӀан абуни мекъсаги кколаро, рогьинегӀан гьагъаб жоялда жанир рукӀуна, рукӀунарищха? Кьижун ккола, бокьарав чи ворчӀуларо цинги. Рогьалил какде ворчӀуларо цоги, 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 цоги жоха. Гьале нилъеца, диналъул вацал, гӀурми тӀамула букӀунеб куцха. Гьаб буго цин гуккун ругел кӀиго нигӀмат. Сахлъиги, регӀелги. ГьанчӀалаб хасго хасалил гӀужбу. Аллагьас кӀудияб рес нилъее кьун бугебха, пайда нилъеца тӀалаб гьабизе. Гьебго гӀелмиябахъ букӀа гьеб, батӀалъи гьечӀо, хасало бищун цеве дунги хадуб нуж кинабгоги, рогьалил как, боголил как жамагӀаталда базе букӀа, батӀалъи гьечӀо. Гьаб жоялъ, диналъул вацал, нилъ уккула, отдых гьабулайилан абун, дуниялиябщинаб жоялъ, телевизорги цоги-цоги жоялъги гуккунха. Гьеб бугила кӀиябго нигӀмат, гӀемерисев чи гуккун вугоха. Гьединго Анас асхӀабасдасан, радияллагьу тагӀала гӀангьу, бицунеб, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «إن قامت الساعة», къиямасеб къо чӀезе байбихьани, абуго кутакалда, гъоле гъоб рес букӀаго гъоб заманалда жаниб лъикӀаб гӀамал гьабизе, гъоб гӀамал хъатамасан гьабейилан. Бахъугейила гъоб, нахъе хвезабугейила гъоб заман гӀадан, гьалъул кӀудияб тӀоритӀилаб хӀадис буго гьабха. Къиямасеб къо чӀезе байбихьани, нужер цоясул кодоб кӀварщги бугони, жинца чӀвазехъин букӀараб. Гьагъаб къо байбихьулеб мехалъ къиямасеб къоха, нужеда чӀвазеги гъоб кӀолеб бугони, чӀвазеги кӀолеб бугони. ХӀисабалда гьанже къиямасеб къо чӀана, гъоб итак чӀвараб гъоб кӀварщ ламиялъан гъоб чӀуго къиямасеб къо гьалаклъизе буго кинаб бугоха. ТӀад инсан рухӀ бугебщинаб жо дуниялда хутӀизе гьечӀо. КӀвани гьеб чӀвазе, гьеб чӀвайила нужеца. Гьеб жо нужеца гьабейила. Гьаб буго гьечӀищха кӀудияб, гьаб нилъеца заманалдасан пайда босиялъе хӀатта гьеб мехалъцин. Цо дагьаб-мехалъ итак жиб гьалаклъизе бугеб. Гъоб чӀвараб кӀварщ, мисалалъе, цо цӀол тӀаде жиб лъим тӀезецин жиб усвет гьавизе гьечӀеб, цоги гӀадамасе гъолдаса не то что жидего пайда букӀинце заман гьечӀеб, къиямасеб къо чӀун гьалаклъизе буго гъветӀха. Нужеца чӀвайила гьеб. Гьедин гӀемер, диналъул вацал, къисаби руго. АсхӀабзабаздасанги гъоз гъоб заманалъул кӀвар гьабулеб букӀараб куцалъулха. ГӀамарат бин Хузамат бин Сабитил абурав чияс бицунеб, жинда ГӀумар асхӀаб гӀанила, радияллагьу тагӀала гӀангьу, жиндир эменасде абуна. Гьав ГӀамаратил эменасдеха абулев, дуца гьаб дурго бугеб ракьалда гъутӀби щайила чӀвалареб? Гьаб щайила дуца гьадин тун бугеб, мун сунцайила нахъ чӀвалаб гьанир гъутӀби чӀвалалдаса? Гьав жиндир инсуца гьесде абуна, жив кӀудияв херав чи вугила. Метер цо, метер хвезе вугев, нилъеца гьаларищ уже, цояб хӀетӀе хвалилъ вугев чи, нилъер цо аби, гъодинав чи вугила живха. Абунила жиндир инсуца гьесде. Данде ГӀумар асхӀабас жинца дуде абулеб бугила, амру гьабун дуда тӀад чӀун абулеб бугила, дуца гьеб гъутӀби чӀвайила. Гьеб гъутӀби дуца чӀвайила, жинда гьав ГӀумаратица, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу тагӀала гӀангьу, вихьанила гъосда цадахъ гъутӀби чӀвала. НугӀайм бин ХӀаммад, рахӀимагьуллагьу тагӀала, гьас абулеб, ГӀабдуллагь ибн Мубарак, рахӀимагьуллагьу тагӀалаца цӀеханила, дуца, кӀудияв имам вуха, ГӀабдуллагь ибн Мубарак. Гьасде цӀеханила, дуца кидасан гьеб гӀелму тӀалаб гьабизе бугеб? Гьелъие лъугӀелго букӀунеб кидасан цо тӀалаб гьабулеб? Гьас абунила, حتى الممات, إن شاء الله. ХвезегӀан букӀин тӀалаб гьабизе жинца гӀелму. Ай, заманалъул кӀвар гьабун, заман жинца гӀадада биччазе гьечӀо, жинца гӀелму тӀалаб гьабизе хвезегӀан. Ибн МасгӀудица абулаго, радияллагьу тагӀала гӀангьу, жиндир ццин бахъунила чиясда, жинда гьев вихьараб мехалъ. Расги гьабичӀун бездельничать гьавула. Расги гьабичӀун, я цо дуниявияб хӀалтӀи гьабичӀун, я цо динияб хӀалтӀи гьабичӀун. Гьединав чи вихьараб ццин бахъунила жиндир. Гьаб расги гьабунгутӀи буго, диналъул вацал, цоги чанги хванщинаб, мекъабщинаб жода чи вачунеб жо. Я дуниявияб хӀалтӀи гьабунгутӀи, я динияб, ай чи чӀун вукӀин халкъ. Гьагъалъ вачуна кинабги къабихӀабщинаб жоде чи. ХӀатта жуго жинца чӀвалде цо вачун. Нилъеда дов европейский дурехун история рагӀунел гьадинаб. ГӀемер хӀалтӀичӀолей гьабилесеб тӀам жуго жинца чӀвала чи. Гьединаб жо, диналъул вацал. Заман цо гӀадада биччаха. Абу Дарда, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьав вукӀанила КагӀба рукъалда цеве чӀун цо къоялъ. Гьас жинда цадахъ рукӀазде абунила, нужее цо гӀадамасе сафаралде ине бокьараб мехалъ, сафаралде къватӀиве вахъине бокьараб мехалъ, нужеца цадахъ кваназе, ретӀизе, гьаб дов кинабго сафаралъе къваригӀунебщинаб босулебищила? Гьас абунила, босулила. Гьас абунила цинги, ахираталъул сафар гьеб рикӀкӀадесеб буго, нужеца, нилъеца гьаб дуниялда обычно гьабулеб сафаралдаса. Гъоз абунила цинги, жедеда бицеха, я Абу Дарда, гьеб жедеца ахираталде босизе жо, щиб жо жедеца ахираталде босилеб? Абу Дардаца абунила, حجوا حجة لعظائم الأمور, нужеца хӀеж гьабе, ЧӀахӀиял ишазе, гьел чӀахӀиял ишал чанги гьеб хӀеж гьабе нужер тӀурайла. Дуниялалдаги тӀурайла, ахираталдаги тӀурайла. وصلوا ركعتين في ظلمة الليل لوحشة القبور. Нужеца къаси рогьалида цебе, рогьалил щвелалде цебе, ай, тагьажудал как бай кӀиго ракагӀат. Хобоне мунго хутӀараб мехаца, гӀадан чи аскӀобги гьечӀого, лахӀ-рецӀал гъоба хӀарада аскӀоб мун хутӀараб мехаца, дуе рекӀелгъей гьабизе букӀине кӀиго ракагӀаталъ. وصوموا يوما شديدا حره لطول يوم نشوره. БагӀарараб къоялъ нужеца кӀалги ккве, гъоб ГӀарасат майданалда рахъун чӀун ругеб мехаца, гӀетӀалъулъги тӀерхьун къечоца холел ругеб мехаца, гьеб мехаца гьалъ нилъее квербакъине. Гьединан абуна Абу Дардаица. Имам вукӀана кӀудияв, диналъул вацал, Абу ХӀатим ар-Разийилаги абун. КӀудияв имам, хӀадисалъул имам. Гьаб нилъер исламалда жаниб, диналда жаниб кӀудияв лъалкӀ жинца таралха. Асул вас ГӀабдуррахӀманица бицунаб буго. Гьас инсуца гъоб гӀадада заман биччалареб букӀараб куцалъулха. Цоялъул гъов инаго вахъун, инаго цо жоялда машгъуллъун вугеб мехалъ, жив вукӀунанила гъосие тӀехь цӀалул, гъосда рагӀин, инсуе тӀехь цӀалулха, Абу ХӀатим Рази рахӀимагьуллагьу тагӀала. Гъов кваназе араб мехалъ жив вукӀунанила гъов цӀалул, гъов сапаралъ вилълъанхъун инаго сапар жив вукӀунанила цӀалул. Гьанчи гьаб къисаги бицун абулаго ахиралда, гьагъадинаб заманалъул гъос кӀвар гьабиялъ, гӀадада гъоб биччангутӀиялъ, пайдаялъул хӀалтӀизабиялъ, гьагъадин гъос цӀакъ бакъиялъ, яхӀ бахъиялъ, пайда щибила бачӀараб гъос, щибила гъосул пайда, гъосул гӀумруялда жаниб гъос гьабураб. ЖархӀ, тагӀдил. Нилъер диналда жаниб руго батӀа-батӀал гӀелмаби, гьелдаса буго цо гьаб хӀадисалъул гӀелму. Нилъер диналда жаниб бищун захӀматаб гӀелмалъул гӀелму. Гъол хӀадисалда жанибги чанго гӀелмаби руго. Лъазе кколеб. Гьанже мухӀаддисилан абун нилъеца, мисал, хӀадис лъалев чи. Гъол хӀадис лъалев чилан жо, гъол тӀахьалги росун рекӀехъе хӀадис лъалев чилан жо гуро. Гъол жаниб букӀуна чанго батӀа гӀелмуха. Гъол чиясда лъазе кколеб жинде мухӀаддисилан абизе ккани. Гъолда жанисаги гьебго захӀмат гӀелмалъул жархӀ, тагӀдил. Гъол хӀадисал рицарал гӀалимзаби, имамзаби, гьал гӀемерал хӀадисал рицаралха, щивав чи гьагъав кинав вугев гъосие къимат кьезе малъулеб гӀелму, гъоб изучать гьабулеб. Гьадинав пуланав чи, мисалалъе, божизе бегьулев чи вуго, гьаб хӀадис бицарав чи. Дуниял гӀумруялда жаниб цо фискъу, мунагьалде кколеб жоги гьабурав чи гуро, гьереси рагӀарав чи гуро. Гьанчи изабаби цо чи изучать гьавзе ккани, нилъеца хӀукму гъосие кье ккани, гьав чиясе къимат кье ккани, нилъеца цо чиясул, нилъеца сагъа гӀумру ккола, гъосие изучать гьабизеха. Гьеб лебе гӀелмуялъул тӀехь хъванила гьас, Абу ХӀатим Разияс, ичӀго томалъул. ИчӀго том. Тафсир хъванила гьебго нилъер дуниялда, гьаб нилъер диналда жаниб захӀматаб гӀелмуялъул гӀелмуха. ГӀемерал томалги тафсир хъванила. Гьебго гьагъал хӀадисазул цепочкабазул 1000 час бугеб тӀехь хъванила гьас. Заман гӀадада биччачӀун цӀакъ бахъиялъха. Гьеб заман гӀадада биччачӀун цӀакъ бахъиялъ, нилъеда хӀанчи, нилъеда сверун бугебщинаб технология, диналъул вацал. Гьале гьаб цебе гьаб кинаб бугоха. ХӀанчи гьаб нилъер цоябги чи гьечӀо, абизе кӀола, гьал жал мисалалъе гьаризе кӀолеб. Цо гьалъул вообще цо суть полностью бичӀчӀулев нилъер гӀемер чи вукӀунароха. Гьалъул агьлуялъ гьалде цӀакъ бахъидал, ва заман гӀададаги биччачӀун щвараб буго гьабги, гьабги, гьаб кинаб нилъеда бихьулебщинаб буго. БатӀалъи гьечӀо, кинабниги рахъалъанха. Аллагьас жиндехун кӀвар гьабураб жо, гӀадада заманги биччачӀун гьаб жо Аллагьас гьесие рагьула. Гьеб буго нилъее хӀанчи, диналъул вацал, бищун лъазе, нилъее къварагӀараб жо нилъеца заман гӀадада биччангутӀи. Дарсиде гьале, къаси радал дарсал рукӀуна. Ну, нилъер масштабалда рекъон цӀакъ дагьав чи вачӀуна дарсиде, диналъул вацал. ХӀанчи гьанир жанир, рузманда жанир кидаго заман лъугӀинайилан къватӀире кӀанцӀи. Гьагъабго, гьагъаб регӀел заман гӀадада биччазеха. Хасго гьаб хасаб, диналъул вацал. Гъовго жамагӀат цо буго дарсиде вачӀунаго жамагӀат как щолаго чиясе, кӀиябилеб цо дагьаб пайда щолаго чиясе. Гьебго Къуръан нилъер киса-кирего, нилъер гӀелму малъулел мугӀалимзаби руго. Озухъе хьвади, нилъер общий масштаб халабун, нилъер хӀанчи нилъеца гӀемерилан нилъер, нилъер дагь чи вуго дарсиде рачӀун. Гьеле буго, диналъул вацал, аварагас нилъеда абуги нигӀмат, нилъ гӀемерисел гӀадамал гуккун ругел, амма къиямасеб къоялъ кутакалда нилъер ракӀ бухӀизеги хӀасратлъизеги нилъ. Щайган нилъер цо биччанайин. Хасго гӀолохъаби. Аллагьас бищун цебе диеги, диналъул вацал, хадуб киназеги тавфикъ кьеги. КӀванагӀан заман гӀадада биччачӀого, халкъалъе жиндего киса-кибего пайда гьабщинаб бакӀалъ жиндего заман хӀалтӀизабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.